interview သွားရမယ့်အတွက်ကိုဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေအောင်လက်မှတ်တွေဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ပြီးတော့လုပ်ထားစေချင်ပါတယ်။ Job interview ပါကျွန်တော်တို့ job interview ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအလုပ်ဝင် interview ပေါ့နော်အဲ့တော့အလုပ်ရှောက်ဖို့အတွက် interview တစ်ခုကိုသွားတော့မယ်ဆိုတဲ့အခါမှာပုံစံတကျသွားနိုင်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒါကလူငယ်တွေအတွက်ကိုပြောကြားပေးတာဖြစ်ပါတယ် interview အကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်အရှိမတော့ကျွန်တော်ဒီCVနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အနည်းငယ်လေးပဲပြောပြသွားပါမယ်အဲ့တော့CVနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ပြင်ဆင်သွားတဲ့ ဒီအလုပ်လျှောက်လာပုံစံမှာပေါ့နော်ဝင်လာလက်ရေးနဲ့ရေးတာမျိုးတွေနောက်တစ်ခုကကြတော့မှတ်မှတ်မကန် information ဖော်ပြတာတွေနောက်တစ်ခုကဒီဟိုနေပေါ့စပယ်လင်းပေါ့နော်စလုံးပေါင်းမှားယွင်းပြီးရိုက်တဲ့ဥစ္စာ typing error တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့စလုံးပေါင်းမှားယွင်းတဲ့ကိစ္စတွေနောက်တစ်ခုက data တွေမပြည့်စုံတာမျိုးတွေပေါ့နော်ဝင်လာလိပ်စာဆိုရင်လိပ်စာပြည့်ပြည့်စုံစုံမပေးတာမျိုးတွေပေါ့နော်ဖုန်းနံပါတ်ဆိုရင်ဖုန်း နံပါတ်တွေကမပြည့်မစုံဒေတာမျိုးတွေမဖြစ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကလိင်ညာဖော်ပြတဲ့ အချက်လက်တွေလည်းမဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီထောက်ခံပေးမဲ့လူကကိုယ့်ရဲ့အဖေတို့ကိုယ့်ရဲ့အမေတို့ကိုယ့်ရဲ့အကိုတို့စသဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုဝင်တွေကိုဖော်ပြတာတွေကလည်းဒါကလည်းမကောင်းပါဘူးဒီ email address တွေပေါ့ email address တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ formal email address တွေပဲဖြစ်စေချင်ပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့နာမည်နဲ့ဖော်ပြထားတဲ့ email address မျိုးကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေချင်ပါတယ်တခြားနာမည်နဲ့ဖော်ပြတဲ့ဥစ္စာတွေပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်တို့ထားပါတော့ little angel တို့စသဖြင့် angel လေးတို့စသဖြင့်ဒီလိုနာမည်ကလေးစံတဲ့နာမည်မျိုးတွေနဲ့ email address တွေကိုပေးတာမျိုးတွေကိုလည်းအထူးရှောင်ရှားစေချင်ပါတယ်ဒါကတော့ CV form မှာရှောင်ရှားဖို့ကိစ္စလေးတစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာပါအဲ့တော့ဒီနေ့ပြောမယ့်ဒီအဓိကအကြောင်းအရာဖြစ်တဲ့ interview ဝင်တဲ့ကိစ္စပေါ့နော် interview ဝင်တော့မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အချက်၃ချက်အပိုင်း၃ပိုင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာရှိပါတယ်တစ်ခုတစ်ပိုင်းကတော့ကျွန်တော်တို့ make plan ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါ make plan ပေါ့ plan ကိုကျွန်တော်တို့ရေးဆွဲပါကျွန်တော်တို့အင်တာဗျူးသွားရမယ့်အတွက်ကိုဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေအောင်လက်မှတ်တွေဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ပြီးတော့လုပ်ထားစေချင်ပါတယ်အထူးသဖြင့်တချို့ဒီအဖွဲ့အစည်းတွေမှာဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အောင်လက်မှတ်တွေကိုတိကျပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ original မေးတာတွေရှိပါတယ်original ကြည့်ကြင်ကြတာရှိပါတယ်အဲ့အတွက်ကိုယ့်ရဲ့အောင်လက်မှတ်အပွဲလက်မှတ်စသဖြင့်ဒီ certificate တွေတောင်းတော့မှတ်ပုံတင်စသဖြင့်ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ original ယူသွားဖို့လည်းပဲတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်ဟိုက copy ဆွဲစရာရှိတယ်ဆို copy ဆွဲမယ်ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ file နဲ့ပေါ့နော် file နဲ့တေချာထည့်စေချင်ပါတယ်တစားချင်းစီကျွန်တော်တို့ကိုရောက်တော့မှ CV ဆိုရင်ကိုယူသွားတဲ့ CV ကတွန့်ကျင်နေတာမျိုးချပြတာမျိုးဖြစ်စေချင်ပါဘူးဒီအိတ်ထဲမှာစနစ်တကျကျွန်တော်တို့ပါသွားစေချင်ပါတယ်အဲ့အိတ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့မှာစေချင်တာကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ ball pen နဲ့ note pad ပေါ့ကျွန်တော်ရေးတဲ့ဥစ္စာပေါ့ဒီမှတ်စုရေးတဲ့ note pad ကလေးရဲ့ ball pen လေးရတော့ကိုယ့်အိတ်ထဲမှာအလွဲတကူယူလို့ရတဲ့နေရာမှာ ထားစေချင်ပါတယ်မှတ်မှတ်သားသားနဲ့ပေါ့နော်အင်တာဗျူးရောက်တဲ့အခါမှာအင်တာဗျူးတဲ့လူကမှတ်လိုက်ပါအောင်စက်သွေးရမယ့်ဖုန်းနံပါတ်ကတော့ဒါပါနောက်တစ်ခါဒုတိယအင်တာဗျူးကတော့ဘယ်လိပ်စာကိုသွားရမှာပါဒီလိုမျိုးတစ်ခုခုမှတ်စေချင်တယ်ဆိုတဲ့အချိန်ကျရင်ကိုယ့်ရဲ့အိတ်ထဲမှာရှာနေရတာမျိုးပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့အိတ်ထဲမှာဟိုကဘောပင်ကိုလိုက်ရှာနှုတ်ပတ်ကိုလိုက်ရှာစသဖြင့်ဒ
ဟုတ်ပြီဟာကြားလေးတွေဆိုရင်လည်းပေါ့လေဟိုတော့ဟိုစိတ်မွေးတွေပါရှိတယ်ဆိုရင်မိတ်ဆက်မွေးလေးတွေတော်တော်လေးတွေတမျိုးရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရိတ်သွားရရှေ့ရိတ်သွားတာမျိုးလက်သေးတွေရှည်နေတယ်လက်သေးတွေကမလမ်းမပပဖြစ်နေမတမ်းမရှင်းဖြစ်နေရဆိုရင်ဒါတန့်ရှင်းလို့သွားတာမျိုးဒီဟာလေးတွေကလည်းအသေးဖွဲပေမဲ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ impression ကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ format အဝတ်အစားကိုစမ်းပြီးတော့ဝတ်စေချင်ပါတယ်အမှန်တကယ်တော့သွားကနေကြမှာဝတ်တယ်ဆိုရင်မတော်တော့တာမျိုးတို့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တတ်တာမျိုးတွေရှိတဲ့အတွက်ဒီ format အဝတ်အစားကိုစမ်းပြီးတော့ဝတ်စေချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကသူတို့ရဲ့ကိုရေးရာဆိုရင်အကြောင်းတွေကိုဟိုနော်လို့ English လို့မေးတာမျိုးတွေလည်းရှိတတ်တာမျိုးတွေရှိတဲ့အတွက်ဒါမျိုးဆိုရင်လည်းပဲကြိုတင်ပြီးတော့အစမ်းလေ့ကျင့်ပြီးတော့ပြောတာမျိုး
jodin lose jamare, where's our jodin wujira, di dame nea ye, a godame a poesie, a jam, or a godame a poesie, nea, jubio, lila tara, don't know that Gugema call and live at the chatene, dinamare, but Ludualu yare, Surariada, a redu, dinamare, Babi city told you this rare, that dinamare. And what did I check out on your balis or the information you ya yuraba? The information ya you did so that by ma, what I got, nea go, geo name, macau, who won't, do your information. And if you go to land the chama, Barry Shirade, Tinisha Madaria, Barry Shile, the poesia, Loshamuria, Barry Shidele, the area, and if you a kind of Mayoke, Dosha Malevejo, observation, Kongong, Chidabu, Lubare, Madoga Malevejo, deep poesia, Tolu de Prodadia, Barile, Wasamu Bene, Yaria, Barry Labono, not three at Tamutare, Yari, but Veluri, not three at Kachari Bono, the Cho Poesia Kacharia. Nesanari Shire, Cho Pesia Kacharia, and Bosanari Shibono, three at Tambutare, Ajariga, Matu, Kachari Matuna, Veluria Matuna, Diarigo Leve, Tina in the Law, Noro di Observed Lone Mesoye, Tia Josa Dome Soye, Tab, Gudre Pubio, Chomi Naimare, Georgianaliaro, Go Pue, Gudome, Puesie, Jango, Gugong Tibulubare, Noro Jomura Shibare, Putasha de Osaga, Besnet, Longan, Lode Longham Chede, Kupia Dangera, and Gio Longham Chede, Tasoye. Tebio, Sasamua, Nane Luenibare, Sasamua Luenide, Lolo Mea Urom Hobu, Lolo Jare, Dodo, Achache, Nichaja, Guanida Mushire, Gushaud Poesia, Angio Poesila, Pesna Poesila Sura, Matida Murile, Shitabare, Adiosa Uro, Joro, Go Poesia, Jao, Jute, Tishibu, who two titans, Sijamare. Corazon, the Yashidiago, or the Migo Mira Bono, to a Uizara Langane, to Pialare, and a Vijau de Caraboli, to the and a view made it to a Mibare, Uizara, Jodainan, and Pialara, Chedwe, Sierra Uizaraga, Monaga, Jodaimoma, Mata Yenid Osadi, Tom Winne, Jedone, Jenirala, the Pipa Bido, Jenirala, the Lupone, Jeniale, Sure, how to Mibare, Mire Kama to Congomotiba. The Jiao Dai Na Pia La Ro Hou De Wu Zha De Jiao Dai No Shi De Wu Zha A Wan Wu Ba Bi Ro Du La Ge La Ro Hou De Da Bei Mei Du Qi Nai Ge Bao Da Li Ya Bao Pia La Le Sui Jiao Observation An Ai Jin Ni Gu Pia Jin Pia Ba De Observation Gao Jin Gu Interview Ma Dui Song Wa Le Sui Interview De Lu Di Ga Le Bei Di Lu Di Ya Gu Nao Gu Polish Lou Yu Mei Di Lu Di Ya Gu Di Tai Bu Bi Ro Then Jia Bei La Li Lou Mei Sui Di Lu Ga Gong Gong Lou Nai Ma Bei Lu Tu Lu Ga Bu Bi Miao Lin Nai Ma De Miao Lin Ye Ba De Observation An Ai Le Sui No Dulu, tenu jalu meluai mulu, tapi juga tuan yang mulu di sini. Aduh, jangan lupa lesro. Di information itu jodoh yang juga tuan sama apa esie, cawang yang itu tercari yang lupa lupa. Nampak jangan interview mabono, jangan di sahun yang lidi le, jangan caca mana, tak sahun yang lidi. Sahun itu sama jangan lupa lesro. Interview itu ada ekama, kajian ego apa esie. Kau CV found itu jual pilih ada mula le sih dapat. Aduh, aduh, pasiye CV found pilih kerja ini, biar biar sungguh pilih saja mana. Tapi cakap lo, seorang zat atau agak zat bahal, mana ada yang wadah nak bawa anu punya bahal, di lo megang le sih bahal. Tapi ya, jem bahu lo jual biro, pilih ada mula jual pilih saja mahu. Acheh le dah ha, tu deh penuh tu sih ni lah sih deh tu, biar sungguh pilih saja mana. Nanti kau cakap lo, interview le, interview kan ni, gua ni kerja ini, biar pengusian ni, mianan ni, confidence biar biar ni, sih sih ni. The interview go say when Zamu appeared she did bone interview when you see Jamare interview the interviewer in this car you're a come on level your eye contact appear what you be up yours is Jamare me alone change so me or did the cha-cha jaro yours is Jamare not go a quick body language for not quite body language car nale nale jow this is down to a county in Jara web ship ship or no to do don't be an amuri she then a quick goni hantari quick lenny hantari araria my image bongsa muri Mapchipu ye jibare, Madorasa Kata Mira Mu Madorasa Huna, Huna Kai meet in our Kai meet to the mu, let the anime Yemeni Mira Muri, to do bad body language dima, Dor Mayemeji, body language muri, Mapchipu, Mamalo Shami Buri de Lubare, Natane Kamaleve, Titi Chacha, Kayusai, Natambu Lubare. Not who are goe at the interview chima, dress only at chima, natural Chipu Lubare. Natural Surago, Yuyu Tatane, Yeji Chipu Lubare, now love you tare. Pengsamio, loju tare, atamio, di pengsamio ni jemaru, macam si jemau. Nampak aja lah, lu ada question ni, kute jenah question gu, jenih jenih di interview pikan ni, cila macam si jemaru, meja asira, meja jemar. Anak so ni ni lah, di interview gan ni amat terkemar lah, gu interview gan ni duri, terus kan di pisi, macam di pisi, terus bawa jadi pisi, macam jadi pisi, gu interview kogel ni tu, jazut ni yang gu lor, lai lai lai, jauh kisah jemar. Taro interview macam ni ni, duri ni, pat ipjoran si paren.
Okay, when I got Yogetariaro, Noro di interview my duty bono, Sawy and Kesari Pibare, Nagaro, Shawy and Kesariva, interview my daughter Shambu Kesariaro, interview Dora Kama, Goya Pesatem Mabono, Joro, Dingon Tara, have you chosen Gonziva Lady Gontara, Piquet, Hamu, Wallace, Shinni, Amu, to do Pesatema, the cooking Gontara, Muri Nele, Naroda, interview with Matosi Jamau, Naroko, telephone, the interview cane, Moingene. ကျွန်တော်ပိတ်ထားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုင်လန့်လောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တက်နိုင်ရင်မပြောတာအကောင်းဆုံးပါပဲအင်တာဗျူးလုပ်နေတဲ့အချိန်မှာဒါအရေးကြီးတဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ ပြတ္တနာတွေနောက်ကိုပြီးခဲ့တဲ့အလုတ်ကပြတ္တနာတွေကိုယ့်ကိုယ်တာပြတ္တနာတွေပေါ့နော်ပြီးခဲ့တဲ့အလုတ်ကလှုပ်ရှင်ရဲ့မိသားစုရဲ့ကိုယ့်ကိုယ်တာပြတ္တနာမျိုးတွေကိုယ့်ရဲ့မိသားစုပြတ္တနာမျိုးတွေအဲ့ဒါတွေဟာအကျယ်တဝန့်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ အဲ့လိုပေါ့တခုခုဆိုရင်အမ်ဆိုပြီးတော့သူတို့အရှင်ယူပြီးပြောတတ်တာမျိုးတွေရှိပါတယ်အဲ့လိုပေါ့တခုခုဆိုရင်အမ်ဆိုပြီးတော့သူတို့အရှင်ယူပြီးပြောတတ်တာမျိုးတွေကိုယ့်ရဲ့လက်ဟန်ခြေဟန်တွေကဟိုစိတ်လို့ရှားနေတာကိုသိတာစေတဲ့အပြုတ်အမူမျိုးတွေဟိုကအရှင်ယူတဲ့အတန်မျိုးတွေဒီဟာမျိုးတွေကိုလည်းမဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ထိမ့်သိမ့်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကိုလည်းမှတ်ကျင်ပါတယ်အားလုံးအ
C-Firm, caring for well-being.